Esaki no ta e dialogo cu nos kier hiba. Mi ta kere nos mester ta hopi mas pone enfasis ariba e contenido y e realidad di pais Aruba. Mi a scucha un rato pasa varios disertacion cuestionando motibonan pakico nos ta pensa cu Aruba lo por pasa pa un Rijkswet. Laga mi pone asina, e conceptonan di ley cu a wordo presenta ta un manera cu Minister President saliente a pidi tambe den tur e intercambionan di carta cu Hulanda bo ta wak. El a pidi pa hasi un, manera ta bisa yam'é un hybride vorm, unda ku bo tin un landsverordening i tambe bo tin un rijkswet, anto huntu nan ta komplementá otro i bo ta stipulá normanan ei den ku bo tin ku kumpli kuné. Nos a hasi hopi duidelik akinan den Parlamento di Aruba kiko di diferensia si bo ta pasa di un laft pa un konteksto nobo unda ku bo tin un laft i un rijkswet pareu. I klaro e diskushon den Parlamento ta kontinuamente ariba e palabra outonomia. Mas ku mi pregunta ta, mas ku klaro den e 40 añanan ku nos a goberná pais Aruba, kiko nos ta konsiderá outonomia te awe? Hulanda, esaki tabata parti di e motibu tambe pakiko e gobièrnu saliente a bai djakuerdo ku Rijkswet, pasobra Hulanda bisa nan wèl dos kos, nos ta duna boso yorinan e oportunidat Pa tur lening ku ta kaba ariba merkado internashonal ku eigenlik normalmente boso mester refinansiá, mi ta refinansiá boso serka nos i boso ta paga un interes di 3%. E diferensia einan, ku ta por lo ménos un 60 mion pa aña, boso mag di invertié, o sea den skol òf den kualkier otro investering ku boso ke hasi. I esei ta e aspekto òf partinan dje aspektonan finansiero. Politica di futuro y avp cu ta un politica nobo y nos ta ripara cu nan a cay den mes un politica bieu di tira lodo, di susha hende su nomber etc. E ta un lastima, e ta e ta hopi lamentabel kico nos ta pasando den como pais Aruba, kico nos awor aki ta bay historia di pais Aruba, historia politico caminda cu nos ta bay ripara cu nos autodeterminacion ta wordo bendi pa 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 motibonan materialista y esaki mi a yega bisa den pasado mi ta bolbe trece caminda cu nos ta ripara materialismo a vence idealismo y otro banda tambe nos ta wak un gobierno cu no a haci nan esfuerzo alguno pa bay lucha pa bay sinta bek na mesa negosha cu Hulanda bisa tende aki nos tin nos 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 Caso na ordo, nos ta nos ta tratando, nos ta bahando nos nos schuldquote na 50%, nos ta manteniendo un un norma na 1% di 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 nos di nos GDP, ke men nos ta haciendo nos trabou. Ku nos por a tuma desishonnan mihó por ta así, pero no hasi komo si fuera ku ta asina malu nos ta traha na Aruba paso Aruba ta e mihó pais den region aki ke mende duna un tiki mas respèt, duna un tiki mas Orguyo, expresa un tiki mas orguyo pa tur nos politiconan y e pueblo di Aruba den su totalidad pa cu e 40 aña cu nos a hiba Aruba caminda ta awe pasobra nos por ta orguyoso di Aruba. Atrobe cu nos tin discusionnan local entre partidonan pa filosofia politico cu tur esey, hey, tur caminda rond di mundo tin esey, pero no haci manera Aruba a causa un desaster. Tempo cu covid a dal mundo no. No lubida, Spaña tabata den un problema, bankarota, Inglatera, no Inglatera, como ta bisa, Italia, Griekenland, den añanan 2009 a bay belly up, a bay, bo sa, den fallisement cu tur e cosnan ey, y Aruba cu a perde hopi mas e tempo ey cu nan, si a keda para. Dus no ta, mi ke men, un efecto manera un covid ta dal ful mundo. Dal Merca, dal tur pais duro, dal Aruba duro tambe, pero no bay condena Aruba como si fuera ta Aruba ta e unico cu lo a bay malo, no, esey no ta berdad. Aruba a sali bon for di covid, el a haña yudansa di Hulanda, pero no tabata excepcional. Hulanda a pone den forma di un fiansa, pero no lubida e paisnan cu Hulanda no a duna como fiansa, pero duna gratuitamente, duna nan placa pa yuda nan. Cu tur respect nos ta respeta esey tambe, pero como ruman den Reino Hulandes bo ta bisa dicon na momento di mas fragil na Aruba nos ta pone un cabuya rond di garganta di Aruba, anto pone exigencianan desproporcional pa cu Aruba. No lubida nos tin un economia chikito cu nos tin cu carga tur e desaroyo aki riba nos mes pa nos por sostene un industria grandi, casi 90% cu ta turismo, nos mes ta paguele, Aruba ta paguele, nos mes ta orguyoso. E ta importante awe pa nos di fraccion di avp tambe, nos a cuminsa cu e mocion eigenlijk caminda cu nos a pone nos punto di bista cla, caminda cu nos ta bisa cu en principe nos ta comprende locual ta trata e parti di afspraak is afspraak. pa ku bo ta bisa e paisnan di Reino tanto Hulanda komo e parti di Aruba i kinan tambe a nos ta bisa ku nos kier wak pa esaki tin un kontinuashon tambe pa asina ku tur e konsekuensianan ku lo por tin si nos no sigui den e trayektoria aki pa nos por haña atvisnan ofisial di instansianan ofisial pa asina nos por kontinuá tambe di forma nos opinion. Rekswet tin ku bin sí òf sí? Bon, mi ta kere awor akinan pa lokual ta e gobièrnunan di Hulanda ku Aruba ku lokual ku tin akuerdo, mi ta kere ku esaki tin riba mesa. Na final di dia kòrda ku tin un lei lokal ta mará na dje i si esaki no por pasa den parlamento e no lo por treed in werking tampoko. Bon, si, manera boso nan sa e posicion di fraccion di mep ta hopi cla. Partido mep como fraccion ta totalmente contra e contenido di e Rijkswet Hoffa pasobra nos ta considera cu e contenido di e Rijkswet manera cu el a worde presenta pa gobierno ta entrega nos libertad como pais, entrega nos autonomia, entrega nos staats aparte. E ta kita e derecho di cada miembro di parlamento pasobra 21 miembro di parlamento no por vota Riba e Rijkswet aki i nos ta sinti ku e posishon ku pais Aruba ta na e momentonan aki kaminda bo tin un surplus finansiero di mas di 500 miyon florin. Bo ta kumpliendo ku tur e normanan finansiero ankrá den Landsverordening Aruba Financieel Toezicht. Bo ta pagando e debe na Hulanda, no tin ningun pero ningun motibu i ningun hustifikashon pa entregá nos libertat, nos outonomia i torno na nos status aparte. Pasobra esei ta loke e Rijkswet ta, bo ta entregá e libertat ku bo tin komo pais den man di un polítiko hulandes ku nos no konosé. I ta e polítiko hulandes mañan sintá den Rijksministerraad na Hulanda ta bai disidí riba nos presupuesto, riba tur kambio nan ta bai disidí.